Gimana? Sepeda dia katanya. Sepeda dia. Iya. Udah rampas baik kali ya? Rampas baik, rampas sepeda. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil. Ah, biarin udah ambil baik sepedanya, yang penting kita dapat sepedanya. Udah bapaknya udah. Udah mau, udah bi. Gitu. Dek, sepedanya minjem dulu aja ya. Pinjam dulu ini. Pinjam dulu ya, bentar ya. Pinjam dulu, bentar ya. Pinjam. Siapa yang ngambil, nak? Itu. Masya Allah. Siapa orangnya, nak? Ayo tunjukin orangnya. Mana orangnya? Duh, waduh, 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 waduh. Lagi, Bang. Iya, cuma ini sepeda anak gua tadi beli. Tadi ada yang ngejual pagi-pagi nih orangnya ke sini. Ya nggak tahu tadi. Ada ngejual ke rumah. Ini sepeda buat anak saya. Orang ini mah sepeda bawa Juni ini mah. Ya tapi kan urusannya belum beres ini, ntar dulu. Ini sepeda udah dibeli sama saya, udah dibayarin. Cuma emang nggak ada kwitansinya. Ya makanya kita damai dulu dah di rumah dah, biar enak dah nih. Jadi bawa-bawa dulu sepeda anak saya. Udah, yuk, yuk, yuk. Oh, motor bagaimana? Udah, udah. Aduh. Nah, ini sepedanya. Kamu biarin nih ada teman-teman ayah. Kamu main aja sama teman-teman kamu aja ya. Ya udah sana. Kenapa jadi ribet begini? Lah, iya urusannya ini ya. Kita terangin nih ya nih. Ya, tadi pagi-pagi nih. Masih subuh, belum subuh tuh ke sini. Ngetok-ngetok rumah. Nah, iya, pokoknya diketok rumah, pas saya longok, iya ada Bang Tekel. Tekel? Tekel, Bang Tekel kesini tadi. Tekel. Nah, iya makanya nih kan biar beres urusannya nih. Iya. Tadi saya bayarin ini, mintanya 150. Tuh, minta 150. Iya. Cuma ini saya bayarin 100.000. Sepeda begini kok dijual sih? Iya, makanya anak saya seneng atuh. Anak saya tadi pun gimana main itu tadi dok. Ayah, marahin saya kaget ya kan? Iya, jadi begitu. Sepeda Bang Jiun ini. Oh, sepeda Bang Jiun. Cucunya. Lah kagak tahu kita mah ini. Kalau sepeda Bang Jiun boleh hilang semalam ini. Ah, iya tuh berarti Bang Tekel. Lah kita mah namanya orang beli kan ya, ada yang bawain barang ke sini lah kita bayarin. Terus gimana nih, Bang? Baiknya? Ya udah kalau emang begitu mah, siapa pengen saya mah kalau emang itu mah balikin bae duit saya 100.000. Urusan beres kan tuh. Ya udah Bang, sekarang mah gini bae Bang. Ini sepeda saya bawa, ntar kalau masalah keuangan mah sama Bang Jun bae ya. Ya nggak bisa begitu atuh, ada duit, ada barang. Kalau sepeda ini mau dibawa, ya Bang Junnya bae suruh ke sini gitu, biar urusannya beres sama saya. Begitu. Ya udah Bang, sekarang gini bae nih. Apa saya dah jaminannya? Sepeda saya bawa. Oh, jadi ini buat jaminan? Iya. Nah, kalau begini kan cakep urusan. Iya kan? Bawa nih. Masalah maaf, lulu pada ini kayaknya, waduh udah sekongkol ini takutnya gue mah. Bukan prasangka ini, bukan sujon. Iya. Emang begitu adanya, ya. Tapi pun HP saya ini jaminan. Nah iya, makanya ini saya terima. Iya. Sepeda lu bawa pergi dah. Dibawa nih? Iya bawa lah. Ya kan udah ada jaminan ini HP. Coba, bawa. Lo itu Bang ya? Iya. Saya kemana lagi? Oke, siap. Pergi ke tebus lagi ya. Oke. Mahal itu. Iya. Dapat HP. Jangan ditaikin, patah. Ini bagaimana urusannya nih? Jaminannya HP. Ini bagaimana sih Tekel ya urusannya ya? Katanya punya ponakannya. Eh, gue dikadalin apa kagak ya sama dia ya? Dia si jali-jali. Ini dia si jali-jali, lagunya enak merdu sekali. Ini dia si jali-jali. Di mana itu sepeda? Itu mah di depannya Bang Wahid. Ah, bisa ada di sana itu sepeda. Jadi gini mah, yang nyolong sepeda itu si Tekel. Astagfirullahaladzim. Si Tekel yang benar-benar. Mak, ngomong-ngomong HP saya masih di sono, Mak. Ya ambil, ngapa taruh di sono HP lo? Lah, ini, Mak. Udah ada sepeda berbalik ini. Begitu. Ambil lagi ya tuh. Berapa dia mintanya? Cepet, Mak. Tapi kalau mau nambahin sih, ya 5. Ya udah, tunggu gua ambil duitnya. Mon, ini bisa gedean deh tuh. Astagfirullahaladzim, com orang jam begitu atuh. Lo kan guru mereka dalin baik. Oh, bocah orang gablok pikiran ah lu. Tuh. Nih duitnya. Sekarang ambil HP-nya. Lebih cuma 20.000 doang, Mak. Emang berapa? Masih untung itu gua lebihin. Yaudah, Mak, kita kesana lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa-apaan? Sepeda cucu gue diambil, gue kerjain lo sekarang lo. Gue kerjain dia. Hah, bro. Gak tahu orang lagi susah apa. Nawar yang enaknya aja tuh. Masya Allah. Terus gue apa lagi? Mobil bisa gue bawa mobil ini. Sayang gue kagak bisa bawanya. Mana gue ya? Nah, gue jalan aja dah. Tadi gue nemuin lagi. Barang gini aja. Jualan bagus nih, lumayan. Lumayan nih kalau jual mah 100-200 mah. Bukan beli gua. Oh, lu malingnya? Kagak bang, kagak bang. Ampun bang, ampun bang, bukan jalan bang. Ampun bang, ya bang, enggak bang, kagak, kagak, ampun bang. Aduh bang, aduh, aduh, ampun bang, ampun bang. Enggak bang, kagak, kagak, ampun bang. Udah. Aduh, bang, ampun bang. Masya Allah. Sepeda cucu gua juga lu yang ngambil kemarin. Kagak bang, kagak. Aduh. Kagak bagaimana? Orang perempuan yang ngomong sama gua. Kagak Pak Haji. Aduh, ngaku deh lu. Aduh, kagak. Ngaku deh lu. Iya kan? Iya, saya ngaku Pak Haji. Aduh. Yaudah, yaudah bangun lu. Ayo bangun. Ayo bangun. Nih. Ayo, ayo. Udah bocah. Lu pulang bocah. Pulang lu, ya. Coba. Duduk lu situ duduk. Duduk. Iya, Pak Haji. Lu ngapa jadi begini ini? Ya tuh bagaimana Pak Haji? Aduh. Gawean emang kagak punya. Aduh. Bini jualan baju kagak laku-laku. Aduh, kasihan amat lu, Kel. Yaudah besok gue bilang ke RT, biar suruh nyari kerjaan dia buat lu, ya. Iya, makasih Pak Haji. Aduh. Yaudah sekarang lu pulang sana. Besok gua tinggal ngomong sama RT biar lu cari kerjaan ya. Iya Pak Haji, makasih Pak Haji. Aduh. Waduh, ada-ada baik lu makel, kel.